continuación se le informa que la presente pandemia del virus H1N1 se ha salido de control, haciendo que surjan nuevas variantes del virus con nuevos síntomas, los cuales son fiebre, dolor de cabeza, cuerpo cortado, ojos llorosos, insomnio, hambre intensa y atracción por la sangre. Si usted o algún familiar presenta alguno de los síntomas, por favor acuda a su centro de salud más cercano. Se le pide a la población no salir a menos de que sea urgente. Por su atención, muchas gracias.